Amasan thusim ngai jouse ho chunga lemna kahin pe. Tunia kahin sei ding thusim hi Saominlun Singhil in asut Lhumlheng kiti thilha thusim a kon hung kila ahi. Angai jouse hettheina ding le thusim ahoi lama hetchet ahina dingin hilchetna jong akipe. Lunglut tah in achaina gei ana ngai ute. Thusim chu ana ngai pan ute. Chavang lai ahung hitan, jan jeng jong amo le lhang chu jan lai hoina jouse ahung langdoh tai. Huilhitap ngui jinjen in anung len, amo le lhanga ahing thei ju le vagin jong athong jinjen e. Jan ngeng jong akhong in, jan kim lang mano in phat achal e. Jan kim ahung hitan, ju le vaham jong athip cheh cheh jeng tai. Thilgin athip jeh chun husa neocha jeng jong kisel thei louvin akijalet jeng e. Hilai mun chun kem chunga Lelen in jong athel ahin ladoh in husa gin ngai pumin akigong in, alhanga pat lah a tui don dinga hung gamsa achang tan ahi. Hinlah, sot thimpi achan jouvin jong gamsa khatcha jong changdoh louvin aum tai. Chomkhat beh kichol inge, tin aman jong akhongai tai. Jan thip ahi jeh in ama jong amit ahung ngui tai. Imut so in aphan akilhem tai. Imut lha ding dinmun a aum pet cha in, agal a chun husa lentah ahin ja tan. Hichun, ama jong akingdon in aga agal vet le gamsa namkim, sakhi, sasan, sagol, ngalchang chule adang dang chu ahon in ahung kijot amu tai. Jan khang chu umna thei lou jen in achoh jeng tai. Hichun, ama jong alung kidang asan, kap ding pen helou khop in, chomkhat set chu amo vet tho jeng tai. Alung jong alimdoh thei pon. Hichea chun, aman jong khat chu adoi in akap got le sahon kijot anung langa chun, achingpa aneipa in tenggol akichoi in, ama lang ahin vet phat in, adip ahung phudot dot jeng in, alung aleng tai. Lelen in jong kap ding chu alung a-oi tapoi. Akhon na kheh in, asuh suh suh hen tia akap got le, akom langa chun upa khat in, ipi kibol kisa nahim ahin ti tai. Ama jong akingval in alung ahung limdoh jap jeng e. Amit chu akinoi a ahung hahdoh le, alung adong tai. Ajeh chu nisa avet le sun lang ana hitai. Asakap got ho chu khochaga te loi le bong ngen ana hitai. Boipu, hoilai a kon nahim? Ipi bola chu mi gancha nakap got jeng ham? Tin upapa chun adong tai. Lelen jong chu a imut milkha ahi akihet phat in, nomo asa lheh jeng e. Hepa, gamlenga kahung ahin, jana chu kana imut milkha ahi. Jan ahi jeh a chu khosung ahi lam jong kana het lou ahi. Nei ngaidam in, ati phat in, upapa in jong asei tai. Keima hi Lhangthimjol khosung haosapu kahin, tuni a hi kasemang pachong ho toh khovel velha a kahung u ahi, ati. Haosapu chun Lelen chu aven ahile, judon jeh a limdoh lou lai ahi chu ahet phat in, a in a chomkhat akichol do dingin atem tai. Lelen jong aumchan chu akideimo lheh jeng in, sei ding ahet lou man in, haosapu thusei chu ale noppi tai. Haosapu te in alhun phat in, a inneipi kom in Lelen maljin a apan ding chu ahetsah tai. Boi, tuchan in namin jong neiseipeh hih lai in, kahet thei ding ham? Tin adong tai. Hepa, Lelen in neikou in, tin kiphalam tah in ahin donbut e. Haosapu in jong Lelen chu aven, mi kiphalam se le jane lou ahi ahetai. Lelen chu alhamon in ale seipeh tai. Kiphalam hih in, na in bangin gel in, nakisuhtheng a nakicholdo jou teng le nilhah ankong isokhom diu ahi, ati. Hichun Lelen chu akigel in ahile, ajudon jeh a akilhim chu ageldoh in, athilto chu akideimo lheh jeng in, ama jong nommo asa lheh jeng e. Nilhah ahung hitan, Ankong sokhom dinga alutna ahile, haosapu insung mi ajinu, achapa khat le achanu toh chun ankong um dinga atou u chu amudoh phat in ajah acha tai. Haosapu jong chun ahina ahet jeh in akop langa tou dingin akou tai. Lelen jong kiphalam tah in aga tou tai. Hichun haosapu in jong Lelen chu a insung umdan le akhochen chule koi ahiu adong tai. Lelen jong ajah achat vangin thu pat ding atile, achanu chun ahin vet ji teng ajahchatna joh in ajou ji tai. Ahinlah haosapu chanu in ahin tilkhou joh in asei tai. He o, kiphatlapna ding ima aumpoi, sei jingin ati. Hichun Lelen jong alung ahung lendoh in asei tai. He pa, kei hi solam sanga khopi noma haosa chapa changkhat kahi, atile, he kati, boi, napa toh chun kakijol lhon ahi, damdam hinam, tin haosapu chun kipah tah in ahin dong tai. Lelen jong apa teni kijol ahi ahetna chun alung alhai lheh tai. Kapa vang tahsa damlouna anei in, kanu in avesui jinge, ati. Hichun haosapu chun adong kit in, ji le cha nanei tam, atile, Lelen jong mechep chumin asei tai. He pa, hoilaiya numei kalah ding ham? Kihiti bep siuva hi, atile, abonchauvin ahung nui tauve. Lelen ji nei ding deina in, anu chun ana ha jol vangin, Lelen hina chun atah jou lou ahi. Haosapu in jong Lelen komin phat chomkhat akho uva um dingin atem tai. Langkhatna, Lelen jong apa jol ahi ahet phat in ngamsungna ahin neiyin, phat chomkhat um dingin anoppeh tai. Bu ahin neh jouvun, Chungcholha jong ahung sohdoh tai. Akhovel jouse avah in ahin sal tan. Vengsung chu chapang kipana ogin athong leu jenge. Ama jong kem chunga atouvin, vengsung kipana chun alhim mong tai. He u, khosung nom nasah na em? Ole nalunghel khat ham? Tia anung langa konin min ahin hou aja tai. Ama jong akinunghei le haosapu chanu ana hitai. Nakhosung u anom lheh jenge, lunghelna ding ima kaneipoi, tin nuipumin Lelen in adonbut e. Boinu, namin beh neiseipeh tati, atile haosapu chanu jong Lelen lang ahin naiyin, kem chunga chun atoukhom lhon tai. He o, Kimnu in neikouvin, tin ahin donbut tai. Hichun a upa ahung chomlut in, kanaonu min bou nahet nom na, keia doh ding cha jong nago hih beh in, tin ahung tot e. Hichun Lelen jong anuiyin, eini hila gol khat ihitei ding kagingcha in, namin chu hin mo sei jeng tangu, atile, kei jong Lelen kahi, jolcha ihi nahet lou ham, ati tai. Hichun golcha ahi akihetdoh lhon phat chun, kipah tah in athum uvin lhavah noiya chun akihoulim uve. Jan ahung sot tan, haosapu chapa in jong asei tai. Jol, jingle idam uleh lom konin hung o, kaloi kapai ho toh jong kihetto takop in, tin atem tai. Lelen jong atha anomin, khosung nungah gollhang lah a bun di chu angah lel pai jenge. Jol, thanop ume, kon ute, tin akinopto tauve. Hiche jou chun kicholdo dingin akikhen tauve. Ajing nikho ahung lhung tan, Kimnu le Lelen jolcha teni chu lom kona akigodoh tauve. Lelen chu natoh ahat in mi jousen apahcha lheh jeng uve. Pasal melhoi tah le hat tah ahi jeh chun, nungah ho jong ama koma bun ding amoh thanop jeng uve. Suntou ahi phat in akichol tauve. Hichun haosapu chapa in ahin dai tai. Kajolpa hi ipi ti ham? Nungah ho jeh ham, ahilouleh akiphatlam jeh ham, anatoh hi midang sangin ahat e, ahin tile, Lelen jong ajah acha cheh cheh in akiphalam mama jenge. Hinlah, minu mipa chun ahin tilkhouvun, agunchuna le apochilna chu aseipha tauve. Hichun Lelen jong ajahchat sehna ho ahung mang hoihoi tai. khosung mipi ho toh jong akihoulim un, akiphatlam setna ho chu akitolmang jep jep tai. Lom akikhen nungin, in langin akisutheng un, Leilen toh Kimnu chu kem chunga angaiyin lhavah noiya chun atoukhom kit lhon tai. He u Len, lhavah chu kalung akipasah lheh jenge. Jing le thai le la, kalung kipana jouse hi la, chungchol lhan kipoh mang kit tan tin o, ahin ti tai. Hichun, Leilen in jong asei tai. Kimnu, tuni lhah kipana hi amang lou dinga nalungsung asuhga ahi. Ahung so kit teng, lolhinna joh nahin pohpeh ding ahi. Kinem lel hih in, ati tai. He u, ipi nasei na ham, tin Kimnun aledoh tai. Leilen in jong ahin donbut e. Keima jong tuni lhah bangin lhalih jan noiya katouvin, kamalam hinkho ding kagel ji e. Hibang kijane lou pasal, pasal lungchang kikeng lou keima in, ji neiya ipa khel ding kiti hi kajo lou khat ahi jeh in kakikhoto ji e. Chunle jo thakhel phat kahitan, ji nei dinga eigotpeh u jongle keima kahina in atahlang jou poi. Hinlah, hilai kahung jouvin, lhalih jan noiya kana lunggimna jouse chu, tun lolhinna joh kachang tai. Nang le khomite jouse chunga kipa thu kasei e. Kahina velouvin kalhahsamna ho joh neipanhu uve, ati tai. Hichun Kimnu jong alhi alungin asei tai. He u, kinepna thah neipeh jeh in kakipah e. Lhalih kit teng cholha in kakinepna eisuh bulhitpeh teitei hen, ati tai. Ajing nikho in lom akon jom kit tauve. Suntou ahung hi phat in, Kimnun jong buchun mechun ahin lhamin, Leilen dinga akisa lel jenge. Nupi hon khat chun ahin dai e, mi chate banga o, kasum asel bou e, atiuve. Kimnu jong ame chep chup e. Leilen in jong jachat le kiphalam tah in ahin dai le e. Eimitmo toh idei jong kisei ngam ji louna kah a, mi dei thei jong kihilou hi o, agah ti le, upa ho lah a mi khat chun ahin dai e. Ahiloule gollhang ho, nasopi pau hi solam Damphai kho a somleng in chepi uvo. Angamna ding ahi khat tou le, agah ti le, ajolpa chun pha ahin sapai jenge. Kajol, somleng dingin va kigo hite. Tuni lhah a pat lhathi jan hiding ahitai. Jingsun le kipatdoh ute. Nang dinga nungah ahoitah kahe, ati tai. Hichun, Leilen jong anu apa lungtup molso thei ding ahile tin ama jong akipah lheh jenge. Kimnu lang agah vet le, Kimnu in jong phatsahna chu amai lhaisel in ahung nui tai. Anilhah chu lhathi jan ahitan, Leilen jong bu neh jou chomkhat jouvin, ajolpa toh ajinga somleng ding thujeh a chun, ache ding ho toh kihoutohna nei dingin kholai in apotdoh lhon tai. Somleng ding pasal phabep chun, Leilen chu thu jui ding poimo aseipeh tauve. Khat, akisomlengna ding nu koma thu tam seilou ding. Ni, somlengna a kon hung kile teng koima hetsah lou ding. Ajeh chu janthip noiya thilha lhadam ho akimanchahna hetsah lou ding tina ahi. Chomkhat jouvin jolcha teni chu kholai a kon ahung kile lhon tai. Hichun Leilen chu imut ding ati le, kem langa chun haosapu le achanu um chu amu tai. Ama jong amani kom chun agache le, amani chun khosunga lhumlheng tampi aleng lele chu ana ve lhon e. Haosapu chu amaisu amolin, lhasetna maisu apoh e. Leilen in jong lhumlheng chu aven asei tai. Hepa, hilaiya lhumlheng atam lheh jenge. Keiho kholanga vang alhangtina lhumlheng khatcha himhim akimu tapoi, ati. Hichun haosapu in asei tai. Chamna ahung lhun teng hilaiya lhumlheng ho jong lhangtinin kithejal tauvinte. Hinlah itia chamna kiti hi hung um ding ham kahepoi, ati. Hiche asei jou chun amitlhi ahung longe. Hichun Kimnu in apa lhaset chu ahet phat in aseitai. He pa, chamna um vah ding ahitai, olmo hih in. Aban lhalih jan chol lhavah in lungdamna hin lhut nante, ati. Hiche asei chai a chun Kimnu in Lelen thusei chu akineppi mong mong e ti hetchen ahitai. Lelen jong Kimnu lang ahin ve in kipana mailhai sel in ame siu siu tai. Boi, nathusei chu kinem jing ute, tin apan ahin donbut e. Ajing nikho niso jouvin somleng dingin akikutup chet tauve. Kimnu jong ahungin Lelen khut chu ani gelin atuh in aseitai. He o, kichih thei in lang hung vangpha in, mu theilou, thilbol thei, thilha sanga a konin hung huidoh in, ati. Hichun Lelen jong akitum jou tapoi. Ajeh chu akhut na chun Kimnu lonlhi vat khat cha ahivangin ahung lonlhah chu Lelen lungsetna chu abonin aphongdoh tai. Gollhang ho chun Lelen chu ameipum chu apeh un asei tauve. Nang dinga som ilen u ahin, isom lenna nungah nu nasuh lunglhai le nakijoldoh thei ding ahi. Nangin khomol a pat neilamkai diu ahi, ati tauve. Amaho jong somleng dingin akon tauve. Solam ajon un, Damphai khomol ajon tauve. Khomol aphah a chun gam le go ho chu athimin meiyin abom jeng tai. Hichun jou le va jong athip chet in, hui jong nung le helin atang jenge. Haosapu chapa chun asei tai. Jol, nang ol ol in khosung ana jon in lang, haosate in a ana lhung masa in. Keihon nanunga hung uving tin, in a chun kisuto naute, atiuve. Hitichun Lelen jong khosung chu ahin jon lut tai. Khosung alhun a chun himona anei pan tai. Mem ho chu avet le aval lah lah jeng uve. Alungvang anom thei tapoi. Atheng lou, mu thei lou, thilha, lhomi ahilouleh kaose dingin ginmona nasatah alungthimin ahung kilang tai. Alhun lhun uva chun somleng dang dang tamtah toh akisuto tauve. Hichun khosung uicha ho chu aham lah lah jeng tai. Hiche khomite vang hi aboi um hinte, tin alung athi thei tapoi. Som insunga chun pasal adang dang somleng ho toh atou tauve. Lelen loi ho jong chu ahung lhung tauve. Kipah thanom tah in thusim asei khom un, numeinu lunglahna dinga abol thei nau talent jouse achungnung ding kichu pumin numeinu ahel tauve. Hichun asomleng naonu haosapu chanu toh aloi themkhat in somleng pasal ho aneh diu adon diu ahung kisah boipi uve. Hichun numeinu chun Lelen chu ahin mutan, hoi asa lheh jengin, kipana maiso aput chu ave nom lheh jenge. Aman jong anailut in Lelen chu ju asunpeh in, me chehmin guhthimin, He u, Neneo kahi, ati tai. Lelen jong adahdoh in Neneo chu aven ahile, hoi asah in, chule ama mitmu in amai chu avahset jenge. Alungthim vang anom hih beh jenge. Chomkhat jouvin jan thanop kipana chu ahung sodoh tai. Khutbut kitet abol un, semjang saithem le gosem mutthem hon amut un, athepnau cheh mangcha in numeinu lunglhaisah ding akichu tauve. Kipa thanopna achelhah jing laiyin, Lelen vang Kimnu gelnan aning langin akitunge. Jan khovah keiyin somleng ho chu achoh jeng uve. Hitichun jingkah thimlang ahung hi phat in ajolpa in che ding ahin som tai. Lelen, jol, che taute, eiho jong kichol utin, jing nilhah le hung kit ute, ati tai. Aman jong athel ho akisuhtup in ahung potdoh tai. Lelen jong aloi ho nunga ahungin ahile, asomlenna nungah nu chu ahungin ating den tai. He o, namin beh neiseipeh tango, atitai. Hichun aman jong, Lelen in neikouvin, tin adonbut tai. He o Len, nakoma kasei nom tah khat aume. Jing le nahung teng oltah in sei nange. Hoilai ho nahi ham, tin adong kit e. Tu tadi a hi nakho koma kaloi ho koma kaum ahi. Ahijongle jing le kimuto kit naute, Neneo, atitai. Chujou chun aloi ho nung chu adel tai. Khosung chu uicha ho hamgin chu akithong jengin ahi. Lelen jong alung anom pon, ama jong anung akihei a avet le, Neneo chu gal a konin ahsi phe bangin aphe detdet in ahi. Seiding umlouvin aloi ho nung chu ahin deltho jeng tan ahi. Chomkhat jouvin khomol a chun ajolpa ho loiyin ana ngah uve. Jol, adihlou khat aume, ole kalunggel joh hiding ham kahepoi. Hiche khosung le khomite hi adihlou khat aume, tin Lelen in aseitai. Haosapu chapa in jong ahin donbut tai. Olmo hih in bai, jan khang jan vaiya ipi kitoh da ding ham? Ichenate nungahnu chu iti nam? Nalunglai akoilou ham? tin aledoh tai. Lelen in jong adonbut e. Neneo chu ahoiyin akam jong aphai. Ahivangin ahin dan u le khosung huinun dan chu ahoipoi, atitai. Hichun haosapu chapa chu alung adongin adong tai. Itia chu nungahnu min chu nahet ham? Koiman bon helouva, somleng hon jong hepouvinte, keiho kisanin kahet lou u ahi. Kagel sangin namachal e jol. Inlanga kile utin, nomtah in kicholdo ute, jing le kon pha kit ute, atitai. In alhun uva chun haosapu chanu Kimnu in Lelen phaten ana lem e. Akisilna ding asempeh in akicholdoh sah tai. Ajing nikho ahung lhun phat in sun langin ahung thou bep e. Lelen jong akisa chai in Kimnu toh chun agavah lele lhon tai. Khomol a choldona kem chunga chun atou lhon tai. Kimnu, tupet in ipi nei le chun nakipana pen hidem, tin adong tai. Kimnu in jong lhaisel in Lelen chu ave in asei tai. He o, kicham ding kadei pen e. Kei kipana chu kapa kipana le khosung kipana hiding katahsan ahi, ati. Lelen in jong aledoh kit in, chamna nati chu ipi pen ham? Hoilaiya namu thei ding ham, atitai. Chamna chu nang nahi, nanga kon kamu thei ding ahi, tin Kimnu in ahin donbut tai. Hichun Lelen in jong Kimnu chu akolchah in asei tai. Kimnu, tottet tut ji hih in, ati. Jan choldo phat ahung hitan, imut ding ati le, pam langa haosapu chu kem chunga atou amu tai. Ama chun solam khopi nom le lhumlam damphai chu ave in alhi asoh chu amu tai. Lelen jong alung anom thei tapon agapotdoh tai. Solam le lhumlam a kon chun lhumlheng pah laplap in khosung ahin jon lut chu amu tai. Haosapu chu adong tai. Hepa, ipi thu uma lhumlheng ho hi khosung ahin jon lut lut u hitam? Ati le haosapun jong amitlhi akitheh in asei tai. Lelen, chamna um teng muntin in kithe thang tauvinte. Tu tadih in choldona mun anei pouve, ati. Jan asot phat in khosung jong athip chet jengin, chomlou kah in khohui in ahin tomkhum tai. Lelen jong lungset itna nei pumin lupna ajon in akicholdo tai. Jingkah matah in mangsetna konin ahung kithou tai. Ama jong bol ding helou khop in lupna a chun akitung den tai. Alunglimna dingin aman jong kem langa tou dinga agapot le Kimnu joh kem chunga chun ana tou amu tai. Kimnu, tutah a ibola hilaiya chu tou nahim? Ole jan imu lou nahim? Tin adong tai. He o, noma kicholdo thei kihile pha ding hi a, nang la na imut lou ham? Ati. Lelen in jong asei tai. nang banga lunggima imu theilou khopma ka umin, ka janmang jong hoi kasapoi, tin Lelen in ahin donbut tai. Chupet tah chun khomol langa konin gamsa ahamin, akagin akithong jingin umna thei jong ahitapoi. Khomol jong mei in atom khum chah bet jeng tai. Hichun Kimnun jong adong tai. Ipi namang setpi ham he o, atileh Lelen in jong amang chu asei tai. Jan kamangin, kasomlenna in maiya kana dingin, khosung kahin vet leh, chungchol lhavah jong nidang sanga ahoiyin, khosunga ading den e. Khosunga lhumlheng jouse jong ka umna langin ahung kitol uve. Ahung nai phat uvin kichen tah a kavet leh, sasan hoitah khat in ahin lamkai e. Kakom ahung lhun phat uvin, abohkhup uvin, leiset kolning li in akithe cheh tauve. Achaina pen in, sasan jong chu amitlhi pumin, lhumlheng akisoh in alengmang e, ati tai. He u Len, nasomlenna hi lolhing dinga aum bouve, tin kipah tah in ahin sei tai. Lelen in vang asomlenna nu le akhomite chu mihem hilou dinga aginchat jeh in Kimnu komin asei tai. Kimnu, kasomlenna nu le akhosung mite hi aboi um hinte. Eiho banga atheng ahipouve. Jat chomna khat anei uve, ati tai. He u Len, ipi hileh kichih thei kal a pha aumpoi. Ajole nalunggel sanga hoijo a thil hung umdoh ding kinemin, lolhinna in khomol a nangah jinge, ati tai. Ipi hileh achaina dinga somlenga kache teng thu kichen tante. Kahung kile tokah in neina ngah in, nakoma seinom khat kanei e, tin Lelen in jong Kimnu komin asei tai. Hichun Kimnu jong akipana chu asang lheh jeng tai. Khat le khat akiseidoh to lhon lou vangin, akilungsetna lhon chu poh jou hoi ana hilou dan ahi. Lelen jong akinemin, asomlenna nu Neneu in seinom anei jeh chun, phah lou thei ahitah lou jeh in, ama jong asomlenna achaina hisah dingin akigong tai. Lelen jong akigongin, aloiho jaolouvin, solam damphai lang chu asana khang aman sunga asomlenna achaina hiding gel pumin ajon tan ahi. Kipah tah le thanom tah in Lelen jong ahung kile a, Kimnu koma alunggel thim thu phonlhah ding chu athanoppi lheh jenge. Solam damphai lhang alhun a chun athim lha jenge. Nisa vah jong amang hel tai. Hijeh chun aman jong Kimnu kholang chu avet le sun ahi vangin, lhumlheng ho chu van chunga aleng lele uvin aphumet mut jeng tai. Kichat jong aumin, mei jingin alhang chu atom det chet e. Lelen jong pasal ahi vangin akicha lheh jeng tai. Achanga che ahi phat in naosen kagin le mi nui gin ho aja tan, agimnei lheh jeng tai. Lungpi keng pumin ameithel akigot tup in meisel akihal tai. Ama jong khosung jonin akipatdoh kit tai. Chomkhat jouvin khomol alhung tai. Khomol a chun sakap ho toh akisuto tauve. Asakap u chu atam lheh jenge. Ngalchang, sakhi, sagol, sasan, chule adang dang jong ajauve. Thil umchan chu avet le khomite chu lhomi hidiu ham ahilouleh thilhate hiding ham ti bou alungin aum tai. Chuin sakap ho chun ahin dong tai. Chapa, tutah a hoilai pha ding nahi ham? Meipum la nachoi ngalin, nasakap la khatcha kamu pouvin, atiuve. Lelen in jong adonbut tai. Kapate ho, keima hi nakho uva somleng dinga kahung ahi, ati tai. Chapa, namel jong ahoiyin, nakam jong apha e. Somleng ding nahile vangpha inlang, ahivangin kichih thei in, atipeh tauve. Upa hon ahilna chu agel le alungvang anom mong mong tapoi. Chuin khomol a um sakap akichol ho toh chun khosung jonin akilhon tauve. 10 in aphah a chun koima 10 leng ana um tapoi. Khosung jong chu husa umlou helin aum tan, hui jong, lhi neocha jong anung tapoi. Lelen jong akigelin aboi den tai. Chupettah chun Neneo chun ahin kou tai. He U Len, itia nahung ham? Insunga hung lut in, nommo sana, ati tai. Lelen jong kichatna lunggel anei jeh in hindan jong nom asa tapoi. Ipi dinga tuni 10 leng koima umlou hitam, tin adong tai. Ajeh chu Neneo hi ginmona anei ahitai. Neneo in jong athusei alah tanpeh in asei e. Naloi ho le em? Ahung u le hin kou lut in, ati. Neneo jong pam langa ache in aloi ho chu agave lele e. Hichun Lelen in jong adotmun in asei tai. Ipi dia kaloi ho nahol ham? Tuni hi kachanga hung kahi. Ken jong nakoma seinom kanei e. Nopmo sah dan lang, ken jong lungset kachansa ana um tah jeh in, nang koma ngaidam thuma kihoucham ding kadeisahna jal a kahung ahi. Nang toh ikihoucham jou le keima hi kile pai ding kahi. Nanga kona naseinom chu hin seiyin, ati tai. Hichun Kimnun ahin donbut tai. Kasei ding thu hi jingkah le bou kasei ding ahi. Tuni lhah hi nomin kicholdo masan. Phat jong akilem pon, nalam jotna a jong nalel ding katahsan e, ati phat in, Lelen jong alung ahangin asei tai. Atil abul a nang le khosung mite kamu a pat athenglou nahi diu kaginchat peh ahi. Nommo sa hih in, hichan a hin ichung thu lhon chai hite, atin, ama jong akipatdoh got le Lelen chu chat theilou khop in akijam den tai. Ajeh chu khosung thempupa in thu a ana kanchahsa ana hi jeh in, chujan chun Lelen chu thu a kilhim monga khohelou hel khop a aumna inkol sunga chu thu in atom ana hitai. Jingkah ahung hitan, Lelen jong niso hoitah chun atahsa chu ahin salvah tan, avo jong kikhelna ahin neiyin, thu a akihenna a athachol jong chu abeitan ahi. Chomkhat jouvin khosunga sakap ho chu haosapu komin ahungun thulhut khat ahin polut tauve. Haosapu, jan hi jan jingkah nailamin khomol a gamsa ahon khat ahung kijot akimu in, khosung thuboi um ding ham vang kahepoi. Deium lou tah thilsoh ahi jeh in, tujan le changpang dingin kholhang samute, ati tauve. Hichun haosapu jong anom tai. Khomol a changpang dingin khosunga sakap them ho jouse kigotna anei soh kei tauve. Vaikon phat ahitan, Lelen jong a imutna a konin ahung thoudoh tai. Akoma chun asomlenna nu Neneo chu ana touve. Hichun aman jong asei tai. Neneo, kabolkhel aum le nei ngaidam in. Kei jong nei sol jeng tan. Ajeh chu kaumna langa kalungset nun eina nga ding ahi, kataotho ahi, ati tai. Chuin Neneo in jong adonbut tai. He o, nana nga ding nu chu mihem ahipoi, athenglou ahibouve, ati. Hilai muna somleng dinga nahung masat pen jan a chun, namel le nanam jong gamnam nanamin, naloi ho jong in mun ahung lut uva chun, uicha ho jong aham jeng uve. Nakile uva jong kamit tah in naloi ho chu ngalchang akisoh un, ahonin akitol u kamu e. Hiche thu nakoma kalhut nom jeh a kasei nom khat aume, kana ti ahi. Hichun Lelen jong alung aboi lheh jeng tai. Athenglou hi koi pen hiding agel mo tai. Kimnu ham ahilouleh Neneo ham. Lelen jong akigel in adong tai. Neneo, nang le nakho chaga te hi nathen le then lou hi ipi ti hetchetna neipe thei ding ham, ati tai. Neneo in jong asei tai. He o, kapeh thei ding ahi, atin, insunga kona chun Lelen nu le pa chu akou tai. Apa in achapa amu a chun avoujang ana val in akap tai. Boi, nadeilou lamtah a ji nei ding kano jeh a kacha kachan lo got ham? Nang kaholmo nau hi asotna sot ahitai. Hoilai navaitham ham? Kana bolkhel tai, nei ngaidam in, tin akapsah lhon tai. He pa, nathusei ipi dia kapalkeh ding ham? Nathusei chu kajui thotho ding ahi, tin Lelen jong akap e, apan jong asei tai. Boi, nang dinga Neneo hi anu apa koma kana thum lhon in, kiphatsah a kana um u ahitai. Neneo in namel ana het jeh a tuni nasochat ahi, atipeh tai. Kipana khatna akipa vang uvin, Lelen dingin poh jou hoi ahipoi. Alungset, amelhet, Kimnu jal a ahinkho hung kitungdoh kit thei hi thichan geiya suhmil thei hoi hilou ahi. Phat achesa ho agel in, nilhum kei in lolhi in achup tai. Jan ahung hitan, Lelen jong alunggel san jeh in atahsa in ajou tapon, hitichun kihoulim togoma atoupi pet tah un, khomol a kon thulhut khat ahung lhung tai. Haosapu, haosapu, sakap hon asakap pet un, khutsoi in mi atongkha tauve, tua hi kahin jong uve, ati tai. Hichun Lelen jong nopmo asa lheh jengin, akikap kha ho kithopi dingin akigong tai. Haosapu te leitol a chun akikap kha ho chu ahin puilut phat na chun, Lelen in avet le koima dang hitalouvin, aloi apai, asomlenpi pasal ho le alungset pennu Kimnu chu ana hitai. Lelen jong chapang bangin bol ding helouvin akap jeng tai. Akoma um anu apa chule adangdang ho chu alung adong tauve. Hichun Kimnu in jong Lelen komin asei tai. He u Len, kap tahih in, ken jong phat kanei tapoi, kathusei hi ngai in, kapa le ka u neikoupeh loi in, ati tai. Hichun Lelen in jong adong tai. Ipi nati a hichan hi nagei ham? Asei toh aka atho tai. Kimnu in jong asei tai. He u, napotdoh jou a kon chun nahung kile lou phat in, najolpa ka u hetsah louvin nang ngah a kahung u ahi, nei ngaidam in, kangah khel uvin katose tauve, ati. Lelen in jong khosung thempupa koma chun ajen dingin atao tai. Hinlah, meilou chu atahsau pumpi a thehjah ahi phat in upai aum tapoi. Bol ding khoi ding umlouvin akap jeng uve. Akoma um ho jong anuhgui abing ngam tauve. Chuin phulou helouvin khosung chu hui ahung nungin, khosunga uicha, sel le bong, chule aham thei jouse chu athip jeng tai. Hiche pettah chun Kimnu apa le a u chu hui lomin ahung lenglut lhon tai. Kimnu, Boinu, ipi nati hitam? Napa kei nei ngailou hitam? Hitipi hi na um, atin akap lhon tai. Lelen jong akinuh jah jah jengin asei tai. Hepa, nei ngaidam in, kei jeh a Kimnu in hichan ato. Lungset le khotona jouse nei nei un, kahinkho geiya nei semthahpi uve. Ken iti ipi a kalethuh ding ham, tin hakap in akap tai. Kimnu boi, tupet in ipi bol leng nakipana kaso thei ding ham, tin adong tai. Kimnu in jong lhaisel in Lelen chu ave in asei tai. He u, kicham ding kadei pen e. Kei kipana chu kapa kipana le khosung kipana hiding katahsan ahi. Chamna chu iti kapeh thei ding ham, tin Lelen in adong tai. Hiche chamna kiti thucheng hi Kimnu le apa in hilchen louva Lelen koma thumvei ana phahpoh lhon ahitai. Hichun haosapu in achaina dingin ahin donbut tai. O Lelen, malai khanga adam, son le chilhah, nangman phaten ngaiyin kathusei hi. Atil abula pat kho le veng haosa hung uma pat in kagam kol sung uvin akoi kitilou, mihemte nangho in katui neh nau nachohpol un, kagancha u nathat un, chule akhoh pentah chu sakap hon khosung mite neiha tha gam tauve. Kilethuh ding jong doi le ai mangcha in neisugenthei kit jeh un, ima bol louvin kaum uve. Ven Lelen, janlai lhumlheng namu chengse chu kamite athisa lhagao ngen ahiuve. Thi nung geiya jong chamlhatna ngaicha geiva tijat jeh a khosung dalha theilouva um ahiuve. Lungmonna le kipana umna dingin chamna ngai masa ahi. Khatveivei le keiman jong chamna hi kana deiji poi. Ajeh chu chamna aum ding le kachanu hi keiho dinga kikatdoh ding hi gaothu a kikoisa kamu masat ahi. Hijeh a chu lhumlheng kavet ji teng kamitlhi in eichup ji ana hi. Chamna ding kadei vangin kachanu kachan ding kamit tah in akilangdoh ji ana hi. Thu hethei le khoto thei mihem kana holin kana mu jou poi. Hinlah sakap ma nahung nilhah chu na imumil poi, kei joh in vamit katopeh nahi joi. Nahin dan, nachon dan chule namija themna chu kavet le nanga kon chamna kisem thei ding ahi ti kana tahsan ahi. Hijeh a chu khosunga nang kana lhimlhah nahi. Boi, nei ngaidam in, atitai. Hichun Lelen jong chamna chu ipi kiseina ham ti ahetchet phat in aseitai. Tuni lhah a hilaiya um lhang thuma vaipo haosa thum ho hi aphotchet sakhi a pang hen. Chunga chungchol lhavah jong sakhi in pang hen. Hiche lhang thimjol gamkaiya sakap umtalou ding, thusei nitlou aum le ama in mo akipoh ding ahi tin kholhang sam dingin thulhut aneitai. Hichun Lelen jong amitlhi pumin Kimnu adongtai. Kimnu boi, nalunglhai tam, atile lhaisel le kipah tah in Lelen chu ave in aseitai. Heulen, kalungtup kamolso tai. Lhalih jan chollhavah noiya kalungtup kamolso tai. Kinepna thah neipeh hi ka insung le khomite dinga kipana asoh tai. Nahung kile teng kahenga naseigot thuguh chu Neneo kom joh in ana seipeh tan, atitai. Hichun Lelen jong akap in Kimnu thohlel chu avet joulou phat in alhadoh tai. Kimnu, boi, nalel val tai. Kicholdo tan, atile Kimnu jong nuihiuvin amit asingin ahaina hu atan toh lhonin oltah in atahsa chu sasan hoitah akisoh tai. Asomlenpi agol ho jong lhumlheng asoh un, lhang thimjol a kon lhumlheng ho jouse chu ahung lenglut un, athidang ho toh chun alengdoh tauve. Achaina penin sasan chun Lelen ahin ve in, kipah tah in lhumlheng aso pumin alengdoh tai. Lelen in ajan manga amu chu aguilhung tai. Lhalih jan nilhah chu Kimnu le a insung mi chule khomite lungtup molsona bou hilouva, Lelen nu le pa chule achapa le Neneo kijanggop lungtup molso akopkai ana hitai. Lhang thimjol thilha haosapu in jong gamsa tamtah mihemte neh dingin ahin lhahdohpeh jin, alhahdoh ni tengle thempu ho komin gaovin ahin hetsah ji e. Hichun muntin lhangtin a chun chamna ana um tai. Lelen kitepna bangin lhang thimjol gamkol a sakap akimatdoh le haosa hon athu atan ji uvin, haosa ho hetlouva sakap aum jongle chungchollha sakhi in apang e. Lhalih jan ahile chollha chu athimin, thathi jan ahile cholha avah ji e. Chini jan chule uicha akap in, thungailou chu thilhaten gotna ape ji uve. Lhumlheng jong alhangtin in, ajah in, janlai asuhoi pan tan ahi. Tun thusima kon hilchetna. Akhatna in, sakhap them pu le pate tahsan dungjuiyin, gamlah a jan le gamsa atamjo ahona aum tengle, sa tahtah hiji louvin, thilhate loi le bong ahiloule, thilhate mama ana hiji e akiti. Ani channa in, vamit kiti hi gollul laiya thilhate toh lhatkhom theina dinga mihem in amu theina mit chu kiseina ahi. Athum channa in, koi hile thilhate toh kivop jing ho chu gamnam anam uve akiti. Chule lim le mel jong kikhetna anei e. Pathen semsa mihemte chu atahsa avahna khat anei e. Hichan a hin thusim akichai tai. Pontho tah a angai jousen, thusima kon lunggel share nabol nom uleh comment section in hin sei un lang. Abana thusim hung kipost ding nahet nom uleh subscribe bol un lang, notification ngah jing un.